Дзӕуджыхъӕуы завод «Радуга» уадзы ӕфсӕддон техникӕ. Фидар фӕлӕууыд нӕуӕдзӕм азты ӕмӕ ма ныр дӕр ӕнтыстджынӕй архайы. Куыст сын бирӕ, фӕлӕ бӕллӕх уый мидӕг ис, ӕмӕ кусӕг нӕй. Нӕ фаг кӕнынц. Чи дзы ис, уыдоны сӕ фидӕнмӕ ныфсджынӕй кӕсынц фӕнды. Фӕлӕ ног тыхты кадавардзинадӕй уыцы фидӕн цавӕр уыдзӕн, уый зын зӕгъӕн у. Завод бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕсджыты дӕр. Куыддӕр ахуыр фӕдӕ, афтӕ кусынмӕ, завод «Радуга-мӕ». Теттырмасты Таймураз дӕр афтӕ бакодта. Ныр кусы цалдӕр азы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕппындӕр фӕсмон нӕ кӕны. Рагацау ӕй сахуыр кодтой дӕсныйады сусӕгдзинӕдтыл. Кӕй фӕцалх ис ӕмӕ ныр ӕнтыстджынӕй кӕй архайы, уый тыххӕй йын аргъ кӕнынц. Ӕрыгон кусӕг кӕй у, уый тыххӕй дӕр. 4 азы ам кусын, ахуыр мӕ кодтой, ӕнцон нӕ уыди, фӕлӕ ныр уже мӕхӕдӕг дӕн, мӕхӕдӕг бирӕ цыдӕртӕ зонын, мӕхицӕн мӕ бон у кусын. Куыстуат «Радуга» фӕзынд 42 азы размӕ, хауы ӕфсӕддон заводтӕм. Фыццаг арӕзтой радиоаппараттӕ. Мӕймӕ-иу баисты дыууын минӕй фылдӕр. Уый фӕстӕ райдыдтой антеннӕтӕ, тӕрхӕджытӕ, хӕрдмӕисӕнтӕ ӕмӕ блоктӕ аразын. Ӕлхӕнджытӕ бирӕ уыд, куыста йӕ тӕмӕны. 1000 адӕймагӕй фылдӕр фӕллой кодтой ам. Фӕлӕ нӕуӕдзӕм ӕзты заводы цехты уынӕр ӕрмынӕг. Цӕмӕй куыстуат бынтон йӕ уд ма сиса, уый тыххӕй дзы рахызтысты медицинон техникӕ аразынмӕ дӕр. Афтӕмӕй куыстуат фӕлӕууыд зындзинӕдты ныхмӕ. 2013 азы райстой лицензи хицӕн гӕрзтӕ аразынӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн ӕфсӕддон кусӕнгӕрзтӕ уадзынӕн. Ныртӕккӕ дзы кусы 205 адӕймаджы, аразынц радиоаппараттӕ ӕмӕ техникӕ. Куыстуаты директор Тауаситы Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цы продукци уадзынц, уый ам ничи ӕлхӕны, цӕуынц суанг Мӕскуымӕ. Самая тяжелая проблема на сегодняшний день. Ныртӕккӕ нӕм ӕлхӕнджытӕ бирӕ ис, афтӕмӕй ма нӕ бон у сӕдӕ кусӕджы райсын. Фӕлӕ, хъыгагӕн, специалисттӕ фаг нӕй. Афтӕ вӕййы ӕмӕ уый тыххӕй заказ нӕ райсӕм, цӕмӕй ӕвзӕр ма рауайа. Хъӕуы нӕ слесыртӕ, электриктӕ ӕмӕ ӕндӕр куыст кӕнын чи зоны, ахӕм адӕм. Ныртӕккӕ та ног кусджыты ахуыр кӕнӕм. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ӕрмӕст куыстуаты нӕ аразынц, адӕм ӕрвитынц Мӕскуымӕ дӕр. Ныртӕккӕ дзы чи кусы, уыдон ам фӕллой кӕнынц 40 азы бӕрц. Ӕртӕ азы размӕ завод сифтонг кодтой, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Уый хорзырдӕм фӕзынд куыстыл, стӕй бакуыстой техникон райрӕзты программӕйыл дӕр. Фидӕны бирӕ пълӕнттӕ ис. Кусын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ дуӕрттӕ алкӕддӕр гом сты. Гогаты Марат, Джиголаты Каринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.